re-election na putha pinala tum confuse lo re-election along ke re-election puke lake dun e athe Karbiang long apur kimo long re-election po enon anda che thanbang tawe lapen dode pinang posi CM ta kipu lapen inut lang phera MEC ganing je bangke re-election le dokok lapen APHLC le haidet pulutang te neno na rot penoi po ayam tatu lasi don jima don ema lake mo anno kero la pors tame a pors than po anno ron jima un ema ke mo por le tum chong ponding lona lasi non dam to philo nang re-election lasi kladak etum ga chini ponjia phan constitution kang chapen unjima un ema lapen labang so council re-election na putha ane aprang si sarpanchini di pithan po lasi Indian Constitution along Article 243 M along gipuke panchayat aron labang so totally part 9 of the Constitution lake 6 schedule ar loke biun e ang tan si biko pate aja ko mavi tangte non head jong ka kedam tang council election ki pat doke State Election Commission mate Assam State Election Commission pensi election nang da council nang padulu pedulu lasi la so State Election Commission ki ente ko na pensi ki bang lo lapen ko na pensi ke seng lo lasi lake panchayat pensi ke seng aposi non plar dak pen sarpan ti pethan je pansini dia por pila re-election ke doun lake ahok alam re-election ke doun e puki pudam atum abang ke jong dam ke article 243 ke article 243 ke along ke State Election Commission ke seng alam si hadak pula seng lo lapen la State Election Commission si panchayat election lapen municipality election anke klempo pusi hadak tok la lapen aku putulang CM akhai mata putulang ZA article 243 ZA along ta hadak ki putdo State Election Commission si municipality election lapen voter list ta selampo pada ketok do lapot si itum Karbiang Long Autonomous Council ta election ke pedo un elo pusi alang li kaningje ajha katuman ta son mathalo e arju fraile ke langdam nang jia bangke hala article 243 ke lapen article 243 ZA along copy apart along si India a constitution along ketok ma la si itum lang dam ni kaduita India constitution ke dak hiki pen bookstall pen chelang chenam damra nang litum kaduita porhi tame lake Article 243 ke lapen Article 243 ZA ke part 9 along India a constitution part 9 along si ke dulu anke la Article 243 ke Article 243 ZA ta part 9 along si do anke part 9 apa ke pilon te lalu ke lang nang part 9 bangke lake keceng pen ki jutta keceng ke article 243 pula lapen ha ki jut ke TZ wan ma jong article 243 TZ wan la ki jut dam dopik la 243 pomat si A B C putok pare ha TZ wan la ki jut dam lake Article 243 M along putulo la part 9 ke do anta 6 schedule ar loke ajak kong avit pusi hadak putu det la
Don ni lah tu. Doon la pot si hala State Election Commission ta six schedule a area arlo ke hang da claim un elun. State Election Commission ke a komisioner abang bisaralam alang lihat Guwahati penwang bom lo amad ha border along ha wothung aji along parokhuwa long nang lut lo karbiang lo hala nang ki lut pen ke king kam i si pen ba agari a kong telong ka kong long la dihui si ka kong long pen omat si alang li ke munit jong jong je plan der State Election Commissioner ka lilo alang li ke hadar nang ki lut pen State election asam podwang kalai mine seta dak karbiang long ar lo ke alang li ke munit jong jong je plan der aja kong thang na velo dake itum rong asar le alang li phan ing check fit seta chok lo DC ke laga bat de lo ala bange DC alam bange api alam tu lo DC phan ki puji thang aja kong velo alang li ante election ka pedo ke State Election Commissioner amit hang le dak nang claim kali order people DC atau SDO atau ampan order people lason le claim not pupo non aja kong ave det le ko si DC ben SDO pan aja order ipi unpo Kalang masa. alang li thang le li muni jong jong DC SDO pan order ipi thang aja kong ave ande ko si election pe donang po alang li si order ipiun po ange non ke election pe donang po si itum State Election Commission at tuampan dak rang pipu detiti as alam keli damma bangela hello ilitum Karbiang Long Autonomous Council pu ankang tui sita hala ing day pick amunit officer bangsi lakang tui pick abang pan order nang pitu det le ya ko pusi hukum nang pitu det le nang toy det le ko pusi ke toy un po ke toy ya ja ko avi athema constitution hello isi update Kerai. kang tang ne kang tui ne aron le hala so aron along masih talk to det le article 243 m along lake article 243 pen article 243 TZ anta 6 schedule arloga aja ko habe tar mane athike last state election commission ponchap aron pen kapinchong article 243 ke pen kapinchong ke alang li ke thang da aja ko habe labang so lam si nilitum la election a notice ki pi api nilitum February ciklo thang ciklo nilitum case file la aja ko ngave le ko busi election pe do unpo nilitum bi pudam la ele aja ko ngave det ke buri la ki pi unpo la si la so case non anta do bom la anke justice tame chief justice tame judicial magistrate tame ba DC tame Constitution along ke to alam ke hili un Kelang. Aku hili ji ta bor lo latum ke. Athema justice ta DC ta arpu ke deng arni. Lapen ACS IAS officer dong ke arpu ke deng arni amasi itu semi ke tang dodo. Semi ke tang piloma netum bo ne la India Constitution ne otipo la pen papi phuk long le deji pi phuk phe bo bang tralilo papi phuk long le deji Tum rayon po. ne tum ni ka pi phuk bang la ke aphialam lo la ke kai do ne lo bang tum ma papi phuk long le deji pusi ne tum Chief Justice DC atum anta semi ke tang diti minister do manta semi tang la sonda taksi ante semi tang det api Constitution atingmen semitang det apike ilitum justice chief justice tumta jong hesita la order nilitum case along a judgment ke
India Constitution pipuk nangji pugalang litum jong eta order pipelo Ko ning je ta ning je ningje jelo order ta pipelo lagi o tip nangi pusi pupo o tip nangi pulote chu ke downtown a election ke lake Assamese pen pulote oboidho nirbason oboidho nirbason tu tamane aron ripen kapedo a election halaban ke aron ripen pulote Justice tum ilitum ka do ita aron na si claim nang iput akam si itu ka ningye bomb lo ani aron me claim nang iput te aron ripen ka pedo election ke te cancel nang ipu vek bola thage aron ri budang det lagi cancel nang po cancel det lo te election ke pedo tu te dat me yima lain no la si election ke pedo tu vek po lagi lain ke wasi pacok punon ke chok si det lo non pe chok nang po pulo yo ala plus ade minus to orang putel chi si pugente la selada ka bang rara tum kladak pan ka chingi dam nai bang lo shortly thi hek pan ke la lo panchayat aron bang ke ang tan bikok lo Indian constitution arlo sidolo panchayat ta 6 schedule ta 10 sidolo seta 6 schedule ang tan si dokok lo schedule a area ang tan si dokok la po ya and then non bang ke la ang tan bikok apot 6 schedule arlo pilu dun bor india po ke la ke chok si deji constitution si pangda lo declared lo la tun ke thoi aju hala grassroots mane ekdom arum sih ke pacing thur ji pan mati panchayat ke development age CM pulo hai la sineli tung ma thabom ko mat si CM pan ka pere dun lo la salam ka pere mane ka pilu dun pe jong cheplang do dal hai ka che ma tha ka pere pulo me ne se ta ka pilu cheplang do dal alang li ki pugela po hello mati netum panchayat aron pen la pen municipality election aron pen ateng ke election pe doon dake pusi re-election ke pe doon elu pusi alang li ko pusi municipality pen la pen panchayat pen kacipang bar dun tu det lo cipang bar no lo mati cipang bar kacipang bar lo te kisun akap kacipang day akam lo mati ti anke ili ke ingday ong lo autonomous council ke ingday ong lo autonomous state sige nangi pusi pubom lo anke halak hang tu te si lanon ke dotang a level pen ta aku kisun tu ha panchayat along wrong a election along municipality ke town election along se kacipang bar dun tu lage chok chelo la son ke lage kaperi dun apa nga link sita lage kilo menit le sila nangar juga posa nang lagi law ron bang claim ta claim pik law tuliram rong hamang pulo article 243 ke la pen ZA ateng ben ke la ke election pada ubusi pulo mati ande ala article 243 Z ke panchayat na pen municipal te council ke la ke municipal kali lasil itum ke isi council isi autonomous itum hanang bilmati jong si halabang so arona teng pe jong si council pi election pato det pulo tang de itum ke level ke penang le pulo hala town committee panchayat level penak po CM ka level ke lake CM kali chairman lo lang lima nang po la pulo tang te la sit CM tuliram rong hangta lu piglang pabangke dak siklang dak lo nili ka mata di alang li le kilu kalang le to na chipi lundet le kilus punan ko kosa nod a CM pulo tang de bangke pin khalam chok ma chok chalang ke inside nang tek nang ji alok alang inside tek nang ji Karbiang Long East West Karbiang Long alang si nod a CM lo pulo tang te labang so kamat hanang ya jakong ke alang li dong so komane lalang lehat ka pin card nang jigali alang si bang hat pin card tek nei polo kalima ladak esi nili ke chichara mate ke theklong teng la lo la so ahormu non ili tumhan jakong nang pier lo election ke padu nai ta council pensi election a board ke salam ta me usi angdeng pi hini angdeng so troxi lo paragraph 2 sa paragraph 7 lo nang pier lu Karbiang Long Autonomous Council Election Board bu ceseng det unlo kama tidak unlo la council election ki padu ya phan seng det no ni komane phan secretary ingwai non komane phan retire ta duji me mine ke mati ACS officer phan appoint no
anda kabudi selam deno council pening ke waterly selam deno de lalo mati setame nona bangke ke parlin laso ke parlin ke non jong kalilo lake ha 90 way back to 1953 ne long liaron ka chewa hola sota lason da thak se ako 1969 lata hemprek chewar chor lason da thak se 1995 lata long liaron lata ke chia phan hodai ko lason da thak se ako 2011 lata MOS ele panchat aron pa do la pen la state election commission phan aja kong ka che hodai ako non 2022 lo kadi peneng ho lake kepelti lasong tro atum hala longri kep pidiat do lake jakong ke do tang posi ka chiwar lo itum ke laso teng se da mom lang polotang de autonomous state kali ituma district avedia jima pukit avedet po athema ituma district ke tribal area pugadi ainge non hala MOS ateng men lote longri kep ke tribal area ka lidet poke ande leke than pet poke ande karbiang long pen Sidul area le po lo teng ke than pet na ko po athema laso area ke chia phansi pidiat loge kalang engke six schedule will never go on hala so kalang halo so area ke six schedule aja kong avedet loke apa tu nak kecil hanya kong nak kok non haura gata six schedule ka aja kong avedet loke athema hala IMS sia bangela ke schedule tribe ka lidet ke six schedule ka lidet lo ke di la pen hala kopli dala homos constituency talo bang power kumarai ke ST ka lidet schedule talo bukajan talo na pen deu pani talo la an ke itum six schedule area ka lidet lo ke non ke aho alam men lang nu itum si me ka je char se chot lo eta lo arona ting men lang nam lo te clear lo la ke than et lo la ke aben la long recap thu ke di kadu we tum ta chi char thu pet po la bang e than thu pet khang jang bo mo pe jo pen ke la si kar biang lo ajhar tum ninge le ye chujeng ba jirta bang phan ge pipik bol hai no ge thu barat lo hai long le pik thek chujeng ba jir ka li lo pana chujeng ge the ka beda di constitution di la ta chi pi tu det lo la pen isi ki pudo la sia ma ke hai ka ning je vera lam hai Ladakh seat cap ke open for all ke karbi da thudun long ke terora thudun long inki da thudun long bokajan thudam tha tuliram ho hai kale bokajan ang neloti hali to hawar ke hat dili mena la Ladakh thudam tha hai unji ma hai un e lo ke lason hai un general atum phan pe do aja kong general atum aron ateng a constitution ateng bikok lo te itum tribal dong e thudun un edet po bukachi ni si six schedule ki bilo ainge non e six schedule ke war usi claim ako ke puke iselam lo sa alam itum pulo autonomous state lok alam si pupumati lapua six schedule jong si aja kong pabe bom pulo tang te article 244 itum kilong aja kong do ilang mabutata itu masih kemudian pulau poncer ateng misalnya untuk election bipo te poncer long ke article 244 alam tokmat tenang nasi sini po galang lo Nasi Ladakh isi itum rar tum tanang sini dunang koi posi itum pekla pon sudah na nasi nona bangke itum dak kilang ponai banggalan lo basic structure la so concept le itum lang tuna basic structure of the constitution mane labang so det kiki maron long acho arak labang ke larun e pin pu larun e det ba larun e pula son ki tok du lasi non accord ke latum chitok de lo voi phista chitok de la kita me iltum do clip pulotang te lake illegal sta legal cheplang de posa kalang la lake do clip pulotang te athe aron ge ahor pen ge amek jang lo seta kichi de gali polam da du lasi ili tum bangge non lason do koklo posi itum bangke labangke court setame itum damnang kokpo court setame itum damnang kokpo lapen haladak setame itum interpretation court asor phan jaja tum phan itum klar dak pen constitution aputha kelang pangchim pen ahok aron doma vema unma un ema puge itum jaja phan paklar nang kokpo papathan nang kokpo nona bangke lalo mati kalang lasi lasoteng pulotang te itum six itu lateng ping koya teng pulotang te kece teman itum pino dari
open bola masih abidat pudagi open lo pulang te lage six schedule masih lage ki foglu lage lasi pinulu di lasi la sobang da ilitum interpretation mate ekdom klar sapen ke pathan je phanla da ekdom ko dam nang ko non het alang li sardili terang nang than don hedi ye re-election ke mo MP election hud anat lo pusi pu body lason MP election pen la Elitum council election ke thang de phu phi lage kala MP election bangke the representation of people's act 1950 pensi election pe do jia lage MLA ta MP ta non itum representation of people's act pen lage hala lesson ngapre non re-election bangke la ke hala article 243 malong ki pupen a joksi election tu tunang koki hala so article karkan apa lo karkan pot ar karkan pelo karkan pot lasi do tunang koki lailo lasi 1983 aninkan muheta pulo 1983 aninkan congress atum election pedo bor idet lo asam malong amat ilitum AAGSP pula hala so ke Assam Gono Songram Porishad pula Songram Porishad lasun che dan lo la bangso a election ke lage boidho sarkar pula athema munitum aning hang hesi peaceful kalipita peace pu por ide ide amat election pe do por ide amasi ningkan hini ang bong hala bangso election ke cancel to that lage jok ta chigi lo di illegal pode illegal lo lage 1983 February Chiklosi election dolo 1983 84 85 election do tu koklobo elitum di ne ningkan hiniang bong election pe do tu koklo alake anke hala bangke peaceful kali bisi peace pu por si hala ke ka cancel no na bangela puali allo masila bangke arkan pe baba ako kroi thek pulagante itum ke pa kroi phan ke panchayat akita labang so alu thui ke pinap ta chok online me so order de kalang ko yang situng public phan puna ko kalang la ingke ladak section 1 lo masih tok do dio section 2 lo yo it shall extend to the whole of Assam in the rural area except the autonomous district under the 6th schedule of the constitution of India oi tela so la sul ke panchayat allo lo masih ke tok dak lage pacha malam kali lage ho panchayat allo lo section 1 lo masih do lage panchayat allo ke sikidul allo ke dam un ek betok anke non dam tu pilo nang anke state election commission ko napelo nang se section 114 panchayat allo state panchayat election commission lain lo gadi Ladakh below the superintendent's direction and control of the preparation of electoral roll for and the conduct of all election to the panchayat hanchana lagi la state election commission no kada tokte te autonomous state jikul area puto tokte kada ke only for panchayat pucha da ange nonyong si karbiatum la election ke dutang apota chok lo polete panchayat sigideng dun ke blang undet lo are apu go autonomous state siginangi pu ang nonge opo panchayat anda chok lo pu autonomous kota lo lage autonomous district anda nang ni pu panchayat bangpho amei pu lage rong ang bong hala India cinema lo ala theklong lo thengpia room no tor property hala mukhia tu me sarpanch और पचिरिया रूम है sarpanch mukhia tu note la sigenai pu ente epenesa labang hala ratum da chirina ko e por laso panchayat bang ke lake itumge kengsang kunang ko pudi kengsang atum apang lake inglo aso tum hanbang ali akula ta panchayat puta lata itum serwan kep ke enthuthi de itu kala serwan kep sila council tum sia pethe nangi non ge order pi hai he action ala dio song na panchayat sing nangi bole ke serwan kep pethe non athema article 243 d along pulo kente panchayat means pula ke by whatever name called busi pulo amen nang tum hang a link to me panchayat pulo te lasi
Khasi Hills ke Dorbar Snow ke Pontianak lo lapen hala Boro Kosaria tu ta Gamiari puga Pontianak lo lapen tunge Servan Cape ke Pontianak lo Kukia tu mga Tulsung Waisa ke Pontianak lo di masa tunge Raji Naisokho puga Pontianak lo lason jo alam bangke bangka do itu nda amitang alam si gaci bilu gaci pete ang tek gaci pe donangi pusi bangki bilu ang tek boleh te lai hui helu ang tek lo ke ilitum choiling chotle ang tek kalidet le athema la song a choiling bang dum dan ngi choi dum ling da tek Selam nangli Ladan IC nangli pan nangli pudo ya Daniel Theron yes this is spokesperson lo ne pine sida kali helake BJP spokesperson there will be no re-election of KACS the 2015 123rd amendment of the 6th schedule gave the power to conduct council elections. Therefore, J.I. Kathar is making a false and wrong statement. Lake wrong statement alangli ke binong ke lage ASDC mune takali lage BJP mune alangli ke RSS tulang alangli bangke la si jong si alang ning je hok dun thurong di 123rd amendment along la ke piludun and loku si alang li je hok dun thurong ni tu ga oppose thulok la bangke nang ni pulo la bangke alang li da oppose ni le la ke jong si inglo so prote lalu nang ponjal si aning do koren mala Daniel Theron ponjal mukhia to je plangkang tum thulu le ma la pulute lage alli evelu sonji lage autonomous state chuhanga kam velu la pulo tante lage iltung ko oppose dun lo la si ko oppose dun si hala 123rd amendment hut itum oppose dun lo la pen non hala parliament atebola long sido rake hala dak tok pondet lo Servan Cape hello la tum aponcha pada ke tok duke la pen la tum High Court pen da order do la paragraph 2 sa paragraph 7 pen Allah silam nang ji po alam dah ada ke tok do ke te lage nili ka chinia tengke la amendment tano na matke la petang telang ni ka chinia tengke apa ni selam punah helang sa apa la so lambo elong la Daniel Theron lambo elong pela jong si alang lita Karbiang Long Autonomous Council labang solo alang lita chairman ke man tang Bangladesh the 6th schedule go back pulotang te amena phansi la kekachi pulo gente kalima galang lo amena phansi go back potela ita dak ben kadang kokpo galang lo alo da Karbiang Long madunang nilu 6th schedule jong si go back potela ke inglong so tum si do ya dim dake komat phang lagi puneng gente galang lo alang leke anti hill stripe po selang li fight jong dat henoni mapunil putang na so 6th schedule jong selang li go back pulotang te labang itu punang ko ila pelang lagi note BJP lapen RSS lapen alangli spokesperson ke alangli pasion ipondelo isonalam ga tuna ko Daniel Theron ke hai panda athema 123rd amendment long do polling le tum ke ding nun re nahi kali athema 123rd amendment lo josi pensa panchat palu chok pade tuma jakong siwar hitpo kalang de jakong kiwar itum jakong pa boba akam sa ning dogre ma chi hok dun thurong ke arjuna ko polage bomba mun thurong ma ke kusum mati council pan jakong kiwar dong gari mante Daniel Theron ke arjuna ko polage jong si latum claim that lo posita itum ke Supreme Court से किताब नंगी कला अथीमा लाके इसी basic structure लोग मती basic structure के not be amended लाले तुम चीन नहीं बात को public में से तुम खोई मार करके तुम चीन नहीं के गलत है non RSS BJP तुम amend जी में नहीं by force सेटा लगे तुम से दानन पो लगे जो बात ही पुराने चौक चलो ला ये को autonomous council मसे Supreme Court केस फाइल नहीं है अभी नौ के jong selang tum 6 schedule pa ke alang litum CMEM man bombing tung lang pulo tante alang litum no namata autonomous emitang aja kong autonomous emitang aja kong cepidup ing tung bom lang pulo tante alang litum Supreme Court si case ke file nangi na pen selam sa re-election jong si nang do kok luputang te Daniel Theron lapet ASDC tum election ang thurun ri lapen
Kongres lapen kaprek political party atum election nang thodu nang tum cedan jita tum BJP ben cedan po nang tum election nang thodu nang nelu itu re-election nang gigante nang tum re-election nang ni pusi pumati itu re-election nang lasila tum labangke ning cipi tami nola ASDC Kongres lapen kaprek atum re-election dune pu hala dune pu ke pu atum re-election hot nang tum nang dudun join ni tum cedan po la silada nili constitution kang chapen ke theklong soni hormudo Indian constitution lang tum lang dam nahi soni hormu ba gala lo isia bang ke constitution long ke dotang posi la aron kaselam tu jong si implement melang polatang pe hada ke dotang posi kaselam tu non for example paragraph 2 sub paragraph 7 ke provision ke 6 schedule long pialu seta itum selam le lang posi lake high court pen itum case file lamlo selam we pupi na hai lalu lapen parliament long non council long non lapen dak assembly long non muni tum awepin hormuta kipa doi phan la poson kamat hado constitution ke seta labangso awepin hormuta kipa doji polong tame haja kelang nam naya bangke labangso aron labangso allo jong si pedokok pen rala phan mesen ji mahinu jong si heno dak polodang te lake warfare polake jong si mesen polodang te bikopo inge non panchayat ke kimisen hormu kali de lake kivir poilisi la posi lake nang 123rd amendment 123rd putakali bon ne motha te 125 amendment long bang jibon 25 lo 25 lo 123rd bangali daniel to amendment lang thera ke la si hada ke amendment boseta itum still there is chance there is a provision athero ni to tamun lang kente tamun lang ke hai kebal itum namet lo ke order da long et lo ke aku ili tum mangke non ki pudam nei mangke Daniel terora lang ki polam lo heli tum non ki punai mangke lang lo rara tum chini nei mangke la hello je etum la bangso re-election du ne ke court si bang saipu court long ke ba court to mangke constitution si langi law si langi mati Daniel teron konaso ko so basis men selang ki pudam lo je re-election du pu constitution koloso adim lo re-election do ne pu to kalang le fanar jusi kita nang pe klangon alang li do ne pu konam lo to re-election do unji pusi ni tuge case ta pilo case ta bang deng lo jong si do ne pu te hala bang so case ki deng si ki piari rasi bang reject de jigete la som muni refan kilang do na teng ga statement ke to ateng de BJP spokesperson nang nang la athe kapre tung RSS bilang la ka kai ta la APHLC bhai hala BJP Congress man ke la ke point undi shorting bulodang la APHLC phan sikaita nili non kachini da bangel hello SDC afan ka phalang nodon ka pacheka don ta Daniel teron hello hala so hot alang le chairman do bom sta kai keta negative akam lok si claim non ta pini ASDC lo leader ko bi posi kat lab lo rara to ipolo kat lab alang li ke claim aning ka hinno ke chok chia posi pin APSLC thapilo ASDC pelang li kat ke phalang no bang patumi helang isi social media long theklong Johnson be ke hai pen Daniel teron do tik ke ASDC tumke ing tang nelu la pen ke ASDC fan ke ne pu bom hila jong si la tum bai nyong si ASDC pen ke kat lo pulo tang te ASDC ke ing tang helang posi bang pusar lo hala sut ninggang surni pacikat ta alang li siak dai lo pulei tum jong det hin ni laki apor dolo posi tum statement dam betang non ba ke lahan lo re-election do ne masalah as per constitution atengke re-election donji kopia por lo lake a provision si dokok atowar si nambi pikok lapen lake panchayat aron pensi election ke padu state election commission ke panchayat aron pensi ke selam lapen 6 sidul long real lo ke panchayat ke biu ne short lo itum ngachini dam nahi lasi isalam nila jule lang de ha non da isia comment heglong Daniel teron ke ongor sing tiso masai dulu posi darto la gente pilonte la ison mangala personal relation alam bang lehdi setan itung di pudam nangi bang ke mo teron sangho ke puason dei alang lijong si ASDC aro ASDC bang sika pang tang kam tung aning ke hangbom puante alang li BJP bang attack der man APHLC bang attack baret pe podlo kai mane BJP spokesman je plang sudah bet isilam mosa
APSLC phan la an sila tum ka phere lo Congress ASDC BJP press meet ini rapchom bukan ang likonat mat heglong masa Galan. ha Ceplang det lo son. Tiap parti sial bote Galang lo son ceplang det na. kardi yang mang la si tuming hong prong na re-election apor si tumam than po apor le tum hong la na ame constitution pen tum kang cha bating polo tang re-election do ni a cause ke la lo short lo lage la pen Election non nitung ka la re-election order ka pe prapun eta nitum advocate tum fan fees pi une de APHLC tung eduko poisa bangke kala pot ho la lo la si arara tum apanda la so hong jai pen tok so acha tai men stamen oi tum pan chuning ri lo ning ke me tum ahok khe long ri kaching hon tum pan ke ni tum welcome lo tum tame nang cherap tum posining chelo apor do lo posinon dam tu pin second question ke lain lo direct recruitment la si council tum chipin dak pik pik akhai tuliram rong hang CM pen cheng lo pinangan ai am tum ke lason si ka chipin dak council tum kona council aja kona si ki pon lo sakuri pione po circle office kona si ki pon lo pon pe ke pu pinangan ki pudu seta council aja kong do ma we ma ke chu ke dam tang ceklo yon aprang kadi ceklo yon aprang la the Assam Direct Recruitment Commission for Analogous Posts in Grade 3 and Grade 4 Act 2021 lada ke isi approve lo isi evidence lo koson si Grade 3 la pen Grade 4 abo rank ke council tum si inherent aja kong do lake council tum si advertisement ki pipen chenglo voreng ki pi anda council tum si binanji state government tum konat me sa ring chi yong tholo da ke lake pasen nangli nang chi job dun thor ke hala bangso a law 2021 and in kan pe pass that ama ilitu MLA atum assembly along langdun prong jokta lake chokche siksidul arloke la ajakong pedo nang ni apot angding halabang so law section 1 clause 2 along it will affect the whole of Assam along except 6 scheduled areas pu alang the piludun chok nang ji pu alang itu in not tan in jedun hai hede amad deng dun det la pena job non ke halabang so Assam Direct Recruitment Commission for Analogous Post in class 3 and class 4 a law bang non ke 6 schedule area arlo anta ajak pong nang pe dodun ko laju je lang anta nang pe dodun ko lo amat council tum do clip hala MLA tum chot kalila council tum la thek lok pen 6 schedule angding pikreni ateng pen hala bang so allo lar phak nang ji deng dun de nei ke kali deng dun sit hai di lar phak ni ada provision du la so allo bang ke selection ke komatsi hemkar ko akam claim poma komatsi sokidar pion poma komatsi driver poma komatsi kerani poma LD assistant poma la so alam ala so akam bang ke nitum council atum si ingwai ji akam claim ji recruitment pakai kang vai akam ni tum si claim ji buhala so Allah long piludun chok si alang litu pepas de nang ya polo amat la ta pepas tu te de la si ke chok chi ke ilitum IMLA tum lo la pen CEMEM MSC atum lo la po yo ing deng hini ke chok dam de MLA tum chok si de lo baru anda CMEM atum bang pechok dunia na ye porlo la ta claim tu te de amat non ke ke plang tu ke ili tung council dung cici ni ne de lo la si kona se Allah ke du pu bom lo abinong ke la so Allah
kadu eta theklong le dia ka son te misen bu sia lang litum na mathalo ni litum mang theklong lo la pu yo APHL si tu mang theklong lo amasi ama ni tu mang ra ta tom phan amek ing pudang la so lam ba hokalam thare nei hokalam than re akagos pen ni ning hang kali ni ka pen chong voi voi kam kali akagos pen non ta nang litum hala mobile phone along lang long lo gadget hala dang le nang asam gadget to along Assam gadget ko pilone along nang litum lang lo te Assam website along lang lo te sok thek long lap po nang litum lang ko pian notification mata atum anta hala allo lambang allo nang litum ci print etame lage nang litum print et long lage la pena kitab ta do ya allo kitab accept putok neng neng bo accept putok neng lage allo hala dak pon chat long le accept 60 area ko ketok ason hedi la dak ta section 1 clause 2 long sige do ke di hala ta section 1 clause 2 thak thak na maria ji pudun thor po la po non ke non tum khang ke de lo ke non nang ji pudun thor lo ay non ke ti pupar alam kaliloti CEM anta alang li office along ko maxi hemkar ko poma la anda alang li invite un e non ke la bang so lo tengke ante lake nangli kipu acu atok selong da nangli than lo labang so class 3 lapen class 4 labang so direct recruitment labang so aja kong ge tumpan pondet lo lasi halabang so nangli areng kilok asalam thepen nangli rada phan than thu jima pelamang lo la in English pen hai hala ofina long lasa gujalo lake ko mane lasa aja kong lo itum pada kalang lo hala munit cewoy yui lo te bakos lo thapo anke ingpu ang ingkir ketik ke munit tum hala at least amahang anke lang dunong yela amar hala ingkir po agujal pu pen nang theng bom po jeso inpuring ange unila hala kijut si agujal pen lo te nge theng yok ra thek long le la son da taxi non ilitum 6 schedule ajak kong ilitum autonomous council atum ajak kong ke kapijut si lo la se last nail to the coffin of the autonomous council lo la bange apa ya cicini bang bela anta monile silam lah last nail pun nili pudam nang kok lo ari hemkar ko bang hana chung vai un ili ko si kali ko pua council autonomous dola ko si CM lo la le la le lage ki puto dalam kali lo ti munili le CM je plan thu de se tan li tai vai un de ji ko pula aja ko ne lo kente oi authority si avelo nang li oi nang le museum mandes da apa silam ni literon sama bacu isia port eno det to CM tuliram rong hang bang puverlo development ta claim nangji lisia topik mandelo te ha radat pandai si nang tum tame development ta chihek pen thi po development ta claim nangji la pe tu article 244 ta hang bom nangji development ke claim ke rat si non ke hal arje he theklong alo parni si hamren uptown along lo kacharlia so martum si towar kachiselam nang town along main road halabang so a development ke CM tuliram rohang si claim nang jima lo kacharlia so martum si kuchot crisis labang so ahilik or nang ji labang enang le koan si kache therak ma koan si genema nang le la ana pe nang si dak chi nang po nang le jong si kamatha do liputang te kamatha ja kong do pulotang te nang le lambo chi pino jong chi pi ai he pote nang le ta kamatha ja kong abelo CM tuliram rong hang la pen rup sing terona ke hai phani la bang solam arjuin tung la bang so tok so pen nang le tum jong si kamatha do nang ja kong do liputang te ko pia po si aningkan da towara bang nang le tum student lo kacharli pachipi kok si or lal hilik ke pachi club asai kan nang kok lo lake nang le tum therak bek nang ila bangke lasi ladak isi itum kachini nang ji bang lo male nili personal view mate nili kachini ke thek lo ma kachini bang la son hai di council aja kong le var bom lo te towar ta bak bom bu
Council kong cewar bom itu masa nungda lagi rat bompu. Council aja kong cewar bom itu sakuri dalong le bompu. Duk bompu. Lasi ilitum kacini na ye bangke ultimate development ke ilitum council along ajak kong le tum 6 teng pen ke panong pia teng pen itum pa implement thek lo prote automatic development ke tukok jong sila soja ko mo pen pulo sara pulo mati direct recruitment jong si asam government an ticket pulo tang te state government tum jong nang cerai dun mo na jong chok pote karbiang long development ko na si thek long hilang te buthato sakuri ta ke chitum silong po contract ta ke chitum silong po kapre gasai vipa bihara bangsi claim pulo tang de itum karbitum konasi kaching thur konasi development thek long hilang non pudam sinang tulirang rong hang ai hemadung si mat plaster hendo pulotang de la ke development putulirang rong hang kona prensi koloso basis nanti kaninge dam lo dila bangajing tum duglo kali masa kalang development pulotang de tulirang rong hang alang lia rong penama si mat plaster hema beder nangi pipo si ai henta arpong pencuin nang koklo la peralong li phani liar jing tung nang li rong long BPL of high don kuan do manali arat pan lam wadak klar sak lam klar sipi ma don kuan do la BPL la family nang li pulo development la bangso development ma prang nang li rong pen karbiang lo arat pan sipak lang detha nang li rong bang kuan si hem mesen do la bang nang li rara pan sipak lang detha pra la pulo te ditum development ganang proi po apor do lo posino ne last question bang lalo nengwe bang ke la si development pulo tang de aprangsi power ma itum retain on technique power bang itum chibi on technique power bang misuse dia dangji power bang itum kipia teng pa itum claim theklo te lake idiot ke ching thurpo plang dun po voreng da long dun po itum tami thekre dun po rasi non ke chok che bang ke itum council a power ke itum chewar et no la so posi itum kiduk inang lo kang chir pen ke tinang lo akiro pilo sa asi non apor do lo posi kipadusi lake lahlo ani sihat jong itu aing je lo meriam rong pipi alang li phan thang adai ado be pin pen evidence abe pin pen Assam police atum kachenek ake hai nilomoni malakar lake alang li dong mukar lang ausi kusiku lasi alang li lapuson lang namlo pulutang te ket heng ket chok swar lo phan lang plotsi peri floxi get hang amilum bong anda itum chethan pare rana la itum social media lo anda thek long itum chetherak me la pen ilitum phan lapu an si non ke tum phan nangkelang rem ba nangkelang drop lo lage lasi labang so alam ke pathang klar thumut je phat section 46 47 the Assam Police Act 2007 ateng pulotang te aron karkan kalimala aron karkan binong lo la tuke amina lo se charkan bo not only hala Assam Police Act 2007 chot kalilo CRPC section 46 hala anta karkan lo athema arlo so tum bhanke son wanra inudvet papedora ke theng la po apini flok ra lo son bangke lake ninghok sa dami ni lage aju tamane lo dami ninghok ra son ye bi ni se tamange Dogmuka police station ke la Malakar po badi Nilomoni po ma Nilomoni Malakar Hogen Bora la punge kender sami lang so police atum angela so putha ilitum lo pilo DC aphan la penitum choningri lo la so alam bangke magisterial inquiry pe donanji pula non yung si government atum Assam government non mata jong si alang litum karbia tum phan inghon putante karbia angjir atum phan ta aman pi putante non mata Assam government home department pen order pinangi magisterial inquiry aphan setanon ke DC aphan litum choningri lo DC da magisterial inquiry pi hai hedet po ana je kong ka via DC la amar non ke DSP aphan police aphan si inquiry PP2 police ke lage ame thang police to mangi lage henu poge ji pupelo lage la sote pore data procedure chok chililo lage chok chelo ange non ke nitum ke theglong lata esona bangke lata la non BJP sarkar holo
Apran men ke DCC SP atong apan ACR Annual Confidential Report ke tok titi. DCC ke tok. Amat non BJP सरकार के बिठू पुलिस तुम भान का फेरी लाजी अथेमा बीजेपी सरकार तुमके मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर एमएलए तुम ता करप्शन दो पिके दी लतुम अजा के मुने का पीछे तुम दा दो के दोलो अमत पुलिस भान का फेरी अमत नॉन के पुलिस एसपी एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट डीसी भान पापे टॉक लोंग ले दे नॉन के सोन सीवी पमन नंगे डीसी बांग SP भान फेरी थुरोंग बागे नॉन के प्लान थु नेली तुम के दो हुट के नेली तुम डीसी के मान हुट के दे अफ्रांग कांग्रेस सरकार लोते मा हाला बांसो हुट बा अफ्रांग बीजेपी ता दो जनता पार्टी ता दो हाला बांसो हुट के नेली तुम डीसी आंग दे SP nang luji polotante SP abang selut pidana langsi DC ang deng nage lut long titi non ke la puali bang SP to mangsi DC dong ke thema nesi ke thepo bang SP to police to mangsi ningerong ange la son polotante district ke police district ke plan de lo bodi civil district alilo lage police district police all in all ala hili otan tum si all in all hala tum si kang tak pu ke plan thu de lo ke di ai la populate ahok lo ka do ita hili ot kai nai non hu den te bo so ke ta khu de CRPC ta kam velo RPC ta kam velo la hala so teng pro te di an ke lage democracy ke thilot po lage ti ka de klam hai police tum si ke japo gan nge non ke police pila bang pula police ko pinisi po hala so si ke klam police state lo ti ke plan po an ke lage tum police ras lo kalang democratic adya bina ke tum ke lage hala constitution of teng law teng se claim nei kalang lage kan lo polotang lage chok si dat po la lo tum kilang na pe niselam ne dak miriam rong pipelam nang jong ndi to lang sa piniani anta CM tuliram rong hanga phani jong nangli council CM dokok nangli jakong dokok anta miriam rong pipi ilituman ni aphan la an kachine kaholo alama puthak ta pini nangli press meet along ta nangli ningje hai he labang nangli phan labang so questioner julan MLA tum ne ningje hai he rara tum MP andar pini labang so lama puthak ningje hai he lasi pini rara tum ta pini arjunangi CM tuliram rong hanga phan tapen karbiang long arara tani tup arju beg nai thexer seratum ta je CM tuliram rong hang miriam rong pipi ili tumang jirafan samelang suausi khogen bora lapen dokmokausi nilumuni malaka rafat prabjin pe nang pires sinangi pui posi nonata nang lin lamthe siningge ai het derlo pires nang ji lapen asa kuri mata he di than pe nei lapen halada isialam ka pudo ani si sia along ni theklong lo social media long Facebook lo je CRPC section 46 at teng pulotang te so arlo fan ke thengji ke chokji aja kong ave wala kene first class magistrate judicial magistrate halabangso hukum long nangji lapen halabangso wano potang de so arlo ahem a police lafan ki binang adin donangji lapen alale labangso police ke thenglo pulotang de labangso aron karkano potang te ningkan ini jail donangji lapen suri cap alangli fine pinangji pusi halabangso aron pinangji pusi ke tokdo lasi piniani anta CM tuliram ronghang MP Horen Singh be bang pli MLA atum pipo si karbiang lo arat angno labangso lam ningje ahet dead lo bang ke lake isi mang humeme lo lake isi mang humeme lake karbiang lo ini tum la anak ke thek ke riatum bis jong si pini labangso lam ing samri pulotang de karbiang lo asia mimpi tum kitu ale dolang ma pubage tum charju back nai non mang ke lagi ale dolang mante tu tu kuma phala ninge che thedam nai la jong si dang tum MP MLA CM tum jong si claim thek thelo ni tum rara phan lang thek thelo police phana tum paira thek thelo pote nang tum la bang song hoi pen chi ola moi karbiang long along ke thek atum dolang aron ka chini atum dolang tum ang jire tum phan amanan ta chi pi thek thek de ala pen isini li da ka tuning ri dun kang tum ke la lo
Injin Marley tum ta aphan tame isi ning ke pethe dun lo la sili tum tame aron ke do elo ke thek achini ne ben si tum la rona chini ne lo thana khe lo mate non MLA pulotang de member of legislative assembly legislative copy lo da meaning ke law making body aron alogalang li jakong dulu laso police afan ka transfer nai ji asa kuri ke pad dam nai ji la andalang li power dulu MLA tum ke aku isela sara di sini po he alang ke district administration kachari bang full retire alo alang li pinian ke district along ke ake the nai ke DC halo bosa kalang le dei ente ilitum parniselom isia case dolo je la security lelang li phan lopidam lo haladak munit en ingthum dam nangji security pidul nangi pu DC li pol pidul ta labang solam nang le clark dak ben tham thasa kalang la tu ke chini lo arni siata inut au karjang lo non ke pon di vir hut ke karjang kali juminela non ke karjang ke plan det lo alang li phan kam thum nam nangi pu ha Arunachal Pradesh pen ningkan kep lo kang bo non che long thu lok lo inut karbi amunit hadak thek dam long lok pen jok si ke long thu lo ke me bang le aning ke me ke kachinia bang lo ke mesen akarbi amunit lo alang li chini det thek dam long lok pa masi ilitum ban report ang lo det lo la pen ilitum DC phan choning ri lo police magistrate toira hala phan wan nang ji pulomat police abang police toy dunde det SP abang krokre je lata mo pen ke than bo malam lo DC abang pulo bang police SP krokre je alam bang therak me lo ban ke la son ke amat ke loss ke mat lo itum public itum si ke loss lo hala bang so ahut yong si hala kabojat atom bang nang khang nun ji nang khang nun hala bang so ahut athemani tum kar julong talapu hala ke khang nun hada pen nang ke khang nun ji atum ke gunda hoi hai pun itu ban lam nang peli la si police nang ji pu ilu seta api ke arnam kang hon pen arlo so phan ke wan thulong bin lo hai seta che thana link seta la bang ke SP Choningri lo, DC Choningri lo, SP apaan, SP corrected, arjuna alam arjuna. Papa hap themuna lo bolte. Themuna. Te DC ke claim ke kupisi adolang ya. Kipu ke DC ke district angbong ke commander of armed forces puti. Commander of armed forces. DC ke including SP police chakali army tum hana ka commander banglo. Ala so direction command bom lo ke kali la so direction te mesti claim nang ko neli command bom lo la so ting DC direction nang mesti claim nahi no ne claim ne de judicial ministerial inquiry claim nahi puta alang li DC bang hai de ha police ban puthorong thang leve la puge Aing non ke transfer lo pe transfer ke punishment ka leader ke transfer ke hasti ka leader le lage aku suspension ta hasti kali punishment lo ke tok tu punishment kali suspension ta laphan dormoha than pet nahi kali te arrest nahi ki koi arrest nahi kali te hala seniority bang hadi ala papikom hek nahi pola punishment kipi hasti kipi ason do argument iti hala pian si hasti kipi puji nahi gande transfer lage ke mena itu duty lo sa kalang lo lage duty lo lage dam nang po apolo lo posi sidame si neli injin mali the manchaning rikala lo ilitum karbi injin mali the mantame isining pathe dam ke lahan lo ilitum ta doklin nang ne lasona case ke bangila hotame doji lapen do lang mene la sila son do ko kulotang de ilitum ratum dame thur pak nai la bangke a hok pet pen itum che song nang ji aron pen ji itum che song nang ji la pen la poson a hok hak la son nang ke thenang hab do ko kulote do joy ngai lage che than he dia nang nilu lage aron loge itum che thanang ko a hok ko pima nang ke thenang ke chok we tame nang ke thenang ke hab do an me ilitum che than et nai la chini ke la lo la se la thegi la pen koda longs dame itum ke dam pen itum bar size dame itum long ji Tola si pineng we talk on 62 to the constitution. Yes, soon in Lichoning Rialam. Nepen up ke charchin. Kwa lam dolo di. October ciklu. October ciklu 17 ni lage
charging pen precinct along Karbia Tuampan Assam Police tum Japon si papichi lo he madnia tu la si la solam bangke ning oyalam lo nilitum Assam government chief minister van lopilo la hui la precinct along la pen along ka prek son ke phok tribal atung angbong kacipichi kace bohong lai hui ko matsi klema la pen la inquiry report kaita inquiry silam ver ni tiap government atung hala inquiry report ni tu panang pinanji pulo setanon antanang pipela ceklo joni soselo ni tu ke toktang DC phansi pidam lo asithi ka address ke chief minister phan setanon anta alu answer ni tu panang pitu thelang report non anta nang peklang tu thelang la si ili tum kadu ita la so report itum tini det nang ni athema la son taksi aku tribal atum bong na pachi bohong ya phan la Assam government atum claim bom jila itum chiri dundete tapi silam besar la si penna babang ke charchim kadu ke dun pet un emini dun da la pen halada dun po halada ke chugi jun si arong ji pitu rong titi picnic ason je plan tu de bangge ki thi oposi aning ke oi nangi amahada picnic chu thurong titi la si la son pulotak te claim nang ne picnic ke chu kam ke halada la pen ke ilitum dun una tum an ke dun masilo poisa tangka ke du be diesel gari ke do tum an ke dun tame petrol diesel ke nam un jakong ke do tum an ke dun tame dun de tum an ke dak di pu tame arong tin ilitum melur ke rep nang ji ani kang sam la pen la bangso alam ke chima tha tu rep nang ji tapi ni selam nale pandana de pesan non la bang so a report long le rek pen itum ke palong e pan koloso bidilo ni nale panar de po la report ke long nahi polete un RTI pen jok nang po eson ke RTI pen claim de na la la des itu maja te claim na ason akapre ke la phi claim long asot kapre ka towar le do lang po akapre do ilang hai Así, ¿me तो por dolo posi peneng we tokso 62 to the Constitution of India and autonomous state ingdeng paroni da toxic cap ara sir cap lo peneng we 290 lo asi labang so tokso long nang kelang ma korte indian tum to andame ele tum share tha labang so ke share bana jog ele tum anso se chini ji apan ka chini bana jog ele tum ningi sido theklo plotante itum ke claim ke dam tangri si claim thekpo edya panta itum chera kom thekpo asi penengwe bahini penalist sakha sarjaya ka thar lapen kursing timung nang litum bahini apan nang cho phateng nang litum ke rang thu pen litum ning alam tame ra da phan ka che than ka chimum pot nang litum phan tame akero pipar pilo nilitum atok so bangke non lapan si kan tonlo ka do ka panda ajo ke me kardom